Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan bersemangat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan yang dia rasakan ke kamu versus yang dia rasakan ke sainganmu. Teman-teman, di tema bacaan hari ini kita akan cuba mencari tahu bagaimanakah perasaannya ke kamu detik ini versus perasaannya ke sainganmu. Nah, saingan kamu di sini boleh jadi siapa sahaja, sama ada pihak ketiganya ataupun pasangan sahnya. Sebelum memulakan readingan hari ini, saya ingin menerapkan bahawa saya tidak akan memihak di mana-mana pihak. Saya hanya akan menjabarkan kad-kad yang bakal dibuka nanti. Baik teman-teman, kita teruskan saja ke general reading hari ini, dan sebagai peringatan, bacaan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kondisi kamu. Maka berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu pertikaikan perasaan dia ke kamu versus perasaan dia ke sainganmu detik ini. Kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini versus perasaan dia ke sainganmu? Nah, di sini teman-teman, kamu sesuaikan ya pembacaan ini dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Kita cuba tarikkan ya energi si dia dahulu. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu. Cycles. Wow, di sini ada perputaran karma teman-teman ya. Saya merasakan mungkin ya ada sedikit ikatan karma di antara kamu dengan orang ini. Nah, karma ini kadang-kala teman-teman ya, hubungan yang sering on off, hubungan yang sangat mencabar dan ada kalanya sangat menyakitkan. Nah, ada perputaran karma yang menunjukkan sesuatu yang berulang ya. Kamu mungkin ditakdirkan untuk bertemu dengan si dia di kehidupan ini atas alasan-alasan yang tertentu ya. Mungkin ada unfinished business di kehidupan yang lepasnya yang membuatkan takdir seperti menemukan kamu kembali dengan orang ini. Tetapi hubungan ini sepertinya sangat melelahkan kerana sesuatu itu sering berputar-putar. Mungkin sebahagian besar daripada kamu merasakan hubungan ini seperti tidak ada kata putus, tidak ada pengakhiran, dan kamu tidak tahu ya ke manakah arah tuju hubungan ini. Ada yang sudah berakhir, ada yang baru dimulakan. Dengan kehadiran card cycle ini menunjukkan dengan jelas beberapa di antara kamu baru sahaja mengenali orang ini, mungkin dalam lingkungan 1 tahun ke atas ataupun sudah lama mengenali orang ini ya. Sama ada hubungan ini baru sahaja berakhir ataupun hubungan ini baru sahaja bermula. Nah, kamu sesuaikan teman-teman ya. Kita lihat lagi. Kerana ini adalah pembacaan umum yang menarik energi banyak orang. Honeymoon phase, attending someone's wedding. Mungkin beberapa di antara kamu di sini bertemu dengan dia di sebuah majlis ya. Mungkin majlis pernikahan, majlis ulang tahun ya, mungkin di lebaran dan sebagainya. Yang pasti kamu bertemu dengan orang ini mungkin ya sewaktu kamu travelling ataupun attending majlis-majlis yang tertentu ya. Mungkin kamu hadir ke majlis-majlis yang tertentu dan mungkin sewaktu kamu travelling kamu bertemu dengan dia. Nah, mungkin ada beberapa yang bertemu ya di perjalanan ataupun mungkin dalam pesawat ini ya. Nah, tanpa diduga kamu bertemu dengan orang ini. Atau kad ini juga menunjukkan ya beberapa di antara kamu pernah berlibur bersama menaiki pesawat. Mungkin kamu pernah ya pergi ke suatu tempat travelling, tidak semestinya menaiki pesawat teman-teman ya, menaiki apa saja kerana ada gambar pesawat di sini. Mungkin kamu pernah berlibur dengan dia, pergi ke sebuah tempat yang menarik, berehat bersama ya, santai bersama, dan wujudlah perasaan itu ya. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang sedang kamu fokuskan detik ini. Nah, saya juga menangkap energi seseorang yang pekerjaannya memerlukan dia untuk travelling,
mungkin sering tidak berada di satu tempat, maka cycle ini ya, putaran ini seperti sering berputar kerana agak sukar untuk kamu menyelesaikan apa-apa isu ya dengan orang ini kerana dia sering travelling. Nah, di sini ada water sign teman-teman ya. Mungkin ini adalah zodiak sign kamu, Cancer, Scorpio, Pisces, ataupun kamu berdiri dengan seorang Scorpio, Cancer ataupun Pisces. Ada water sign di sini ya. Kita akan lihat lagi. Siapakah dia? Seseorang yang sedang berdealing dengan kamu detik ini. Mercury retrograde. Saya merasakannya dari segi berkomunikasi, ini seperti ada dua energi ya. Sama ada kamu belum pernah bertemu dengan orang ini, ataupun lebih ke arah berkomunikasi sekadar mungkin ya menggunakan telefon, di social media dan tidak pernah bertemu, ataupun mungkin ada sedikit pertemuan dengan orang ini tetapi kebanyakannya berkomunikasi. Nah, detik ini teman-teman ya, saya merasakan ketika Mercury retrograde menunjukkan ada masalah di komunikasi. Mungkin seperti tidak semestinya diblokir, mungkin saling mendiamkan, ataupun kamu lebih cenderung memilih untuk tidak begitu banyak berkomunikasi dengan si dia. Kamu juga sudah seperti lelah. Mungkin kamu merasakan mendiamkan dahulu hubungan ini adalah jauh lebih baik. Nah, kamu juga berdiri dengan seseorang teman-teman ya, yang sangat tidak suka menggunakan gadget ya. Dia mungkin tidak begitu suka menghabiskan waktu yang panjang berkomunikasi dengan kamu secara 1 jam, 2 jam dan agak lama ya menggunakan handphonenya. Maka orang ini lebih cenderung suka bertemu. Nah, jikalau ada texting dan sebagainya, perbualan di telefon, ini semua agak singkat. Orang ini tidak suka ya komunikasi yang berpanjangan, going on and on ya, menggunakan handphone. Dia seperti bukan seseorang yang sangat suka menggunakan gadget ya, menggunakan elektronik, menggunakan handphone. Nah, jikalau dia texting kamu atau membalas teks kamu, sama ada sangat lambat ataupun singkat-singkat begitu ya. Nah, di sini dengan jelas memperlihatkan ada masalah komunikasi. Beberapa di antara kamu sedang mengalami salah faham ya, seperti salah faham terhadap satu sama lain dan juga komunikasi yang berkurangan. Seperti saya tidak merasakan semua daripada kamu ini memblokir, tetapi cenderung mendiamkan, memilih untuk tidak berkomunikasi. Kamu merasakan lelah, lebih baik mendiamkan dahulu ya. Cuba lihatkan sama ada bakal ada sebuah usaha daripada si dia untuk komunikasi dengan kamu. Nah, di sini seperti saling mendiamkan ya. Dan saya juga menangkap energi kerana bersebelahan dengan water sign yang cenderung emosi, cenderung merasa sensitif ya, perasaan yang begitu peka, cepat tersinggung. Saya merasakan seperti ada orang yang sedang merajuk, sedang ingin dipujuk, sedang mendiamkan diri, sedang kesepian, begitu emosional ya. Saya menangkap energi yang begitu emosional, tetapi hanya mendiamkan kondisi hubungan ini. Sama ada ini dari pihak kamu ataupun daripada kedua-dua belah pihak ya, yang mendiamkan. Nah, di sini tidak menutup kemungkinan ada yang sudah memblokir, menghilang dan sebagainya. Intimacy. Nah, di sini terlihat ya, ada ketertarikan intimacy yang sangat kuat ya, ketertarikan chemistry yang sangat kuat di antara kamu dengan orang ini. Saling seperti tertarik dengan satu sama lain, tetapi saya merasakan beberapa di antara kamu di sini teman-teman mungkin berdiri dengan seseorang yang agak sukar mengekspresikan perasaannya kepada kamu. Nah, orang ini agak malu. Saya juga menangkap ada beberapa di antara dia yang inexperienced, tidak pernah ada pengalaman ya, bersentuhan, sangat malu orangnya, sangat tertutup dan merasakan begitu sukar sekali ya untuk mengekspresikan emosinya kepada kamu. Begini teman-teman ya, orang ini mungkin sangat rapat dengan keluarganya ataupun dengan sosok ibunya. Nah, dia mungkin ya cenderung mengekspresikan segala perasaan dengan kakaknya, makciknya, ibunya, tetapi dengan orang lain dia agak tertutup, agak malu dan merasakan agak sukar untuk mengekspresikan. Apatah lagi ya, jikalau ada intimacy, sesuatu yang sangat rapat ya, melalui sentuhan dan sebagainya. Saya juga menangkap walaupun dari segi perasaan ya, dia sukar mengekspresi. Sama ada orang ini
orang yang agak tertutup, agak beribadah ya, ataupun orang yang naturally secara alami seorang yang pemalu. Dia tidak banyak pengalaman dalam perhubungan ya. Mungkin beberapa di antara kamu ini berdiri dengan sama ada seorang yang masih lagi single, tidak pernah bernikah, belum menemukan ya jodoh yang tepat. Nah, mungkin ada beberapa di antara dia ini sudah agak berusia, tetapi kerana lack of pengalaman ya, tidak ada pengalaman, ini menjadikan dia sangat segan ya, sangat malu, agak seperti malu tetapi mahu, tetapi mempunyai masalah intimacy ya, sukar untuk mengekspresikan. Walaupun perasaan dia mungkin menggebu-gebu kepada kamu, tetapi dia merasakan biarlah begitu saja ya, walaupun ketertarikan chemistry itu begitu kuat, tetapi dia sangat sukar untuk merapatkan dirinya dengan kamu. Nah, ada energi yang bercampur di sini. Kamu ambil mana yang sesuai atau resonate dengan kondisi kamu. Di sini juga ada fire sign teman-teman. Selain daripada Cancer, Scorpio and Pisces, di sini kuat Aries, Leo, Sagittarius. Nah, ketika hadirnya Aries, Leo, Sagittarius ini, saya boleh pastikan ya, seseorang yang sangat memendam hasrat terhadap diri kamu. Nah, hasrat itu begitu besar, maka orang ini mungkin ya, kita ke tema readingan hari ini, seseorang yang tidak mungkin only stick to one person ya. Dia mungkin ada orang lain, menghadirkan orang lain, sehinggalah dia dapat kepastian, mendapatkan orang yang paling tepat, sama ada kamu ataupun pihak lain. Nah, di sini kamu mungkin pasangan sahnya, ataupun kamu berada di pihak ketiga. Kamu cuba sesuaikan teman-teman ya, di manakah posisi kamu di dalam pembacaan ini. Kerana pembacaan saya terbuka kepada semua jenis hubungan, dan ini adalah pembacaan umum ya, maka ambil mana yang resonate sahaja. Teman-teman, sebelum kita lanjutkan kepada pembacaan hari ini, kita renungkan sejenak ya, dan cuba cari tahu bagaimanakah energi hubungan kalian detik ini. Nah, di sini teman-teman, bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini? Saya akan mengambil satu kad untuk melihatkan perasaan dia ke kamu detik ini di sebelah kiri. Dan kemudiannya kita akan mengambil satu kad lagi untuk melihatkan perasaannya ke sainganmu, your rival ya, di sebelah kanan. Siapapun orang ini ya, sama ada pasangan sahnya ataupun pihak ketiga. Kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Nah, sekarang teman-teman fokuskan kepada energi kamu. Bagaimanakah perasaan dia khususnya kepada kamu detik ini? Bagaimanakah perasaannya khususnya kepada kamu detik ini? Fokuskan kepada orang ini teman-teman ya. Bantu saya untuk menarik energi ini dengan tepat. Jikalau kamu merasakan perasaan yang sedang terganggu ya, mungkin sukar untuk memfokuskan kerana kamu lelah, kepenatan ya, pulang dari kerja, it's okay ya. Tidak perlu risau. Tarik nafas dan fokuskan sahaja energi kamu ke sini. Fokuskan kepada sesuatu yang menggembirakan kamu, sesuatu yang membuatkan kamu relax dan santai. Tarik nafas teman-teman ya, fokuskan energi kamu di sini. Ataupun jikalau kamu sudah dapat kaitkan energi ini dengan seseorang, fokuskan wajah dia di sini. Bagaimanakah perasaan dia khususnya ke kamu detik ini? You ready guys? Wow, teman-teman, kamu lihat sendiri ya. This is the reason why saya suruh kamu fokuskan energi ke sini ya, dan saya keep shuffling and shuffling. Selalunya teman-teman ya, saya tidak akan membuang waktu ya, shuffling and shuffling. Saya akan menggunakan intuisi. Tetapi kerana saya tahu ya, kad yang bakal di shuffle ini penting, maka saya keep on shuffling ya. Cinta mati teman-teman. Orang ini memiliki perasaan cinta mati untuk kamu. Sesuatu yang terikat, sesuatu yang seperti ketergantungan ya. Orang ini memiliki hasrat yang dalam dan hasrat yang besar untuk kamu. Seperti ingin mengikat kamu walaupun mungkin tidak ada kepastian daripada dirinya, belum ada kata putus. Jikalau ini pasangan sah kamu ya, cinta mati teman-teman, cinta yang tidak akan ke mana-mana walaupun mungkin dia menghadirkan orang lain. Kadang-kala teman-teman, kita manusia ini penuh dengan kekeliruan. Nah, apatah lagi jikalau dia berada di pihak lelaki yang sedang kita bincangkan. Pihak lelaki, kaum lelaki selalunya memerlukan waktu untuk berproses. Mereka tidak tahu apa yang mereka inginkan sehinggalah ya proses ini selesai. Nah, ini secara natural. Cinta mati kepada kamu. Cinta yang sangat dalam,
Mungkin ya ada beberapa di antara dia yang merasakan kamu ini tidak boleh digapai, cinta yang tidak memungkinkan. Dia hanya mampu untuk cinta mati dengan kamu, tetapi sepertinya tidak dapat memiliki kamu. Nah, seperti itu ya. Maka ini membuatkan dia mungkin ya terpaksa menghadirkan orang lain, ataupun kamu mungkin berada di pihak yang sudah memiliki pasangan, ataupun dia mungkin sudah memiliki pasangan. Maka ini hanya mampu dilakukan. Cinta mati yang tidak dapat memiliki kamu. Memiliki kamu secara apa? Ke jenjang pernikahan. Maka cinta kamu forever, cinta mati. Nah, kini kita fokuskan pula ya. Bagaimanakah perasaannya khususnya ke orang lain, ke rival kamu, ke sainganmu detik ini. Siapa pun dia ya. Mungkin rival kamu ini pasangan sahnya, pihak ketiga yang dia hadirkan, ataupun orang masa lalunya. Bagaimanakah perasaan dia ke orang lain ini detik ini? Bagaimanakah perasaannya detik ini khususnya ke sainganmu detik ini? Mengambil berat. Wow. Ini menunjukkan sikap yang very concern ya. Prihatin. Saya menangkap energi ya daripada mengambil berat ini ya, seperti sebuah tanggungjawab. Tanggungjawab yang perlu diselesaikan. Orang ini berada di pihak saingan kamu, ini berada di pihak seperti sebahagian daripada tanggungjawab dia. Seseorang yang perlu seperti sesuatu yang dia mulakan, dia perlu akhiri. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Jikalau dia memulakan sesuatu, dia perlu akhiri ini teman-teman ya. Seperti bagaimana untuk mengatakan ini ya? Sebentar teman-teman ya, lilin saya mati. Saya gantikan ya. Dia perlu mengakhiri sesuatu yang dia mulakan ya. Mungkin orang ini orang masa lalunya, ataupun pasangannya dan sebagainya ya. Maka dia perlu seperti bertanggungjawab akan hubungan ini dengan seseorang yang lain ini ya. Sama ada pasangan sahnya ataupun kehadiran pihak lain. Dia sangat mengambil berat ya. Saya menangkap energi seseorang yang sedang berdiri dengan kamu ini ya, seperti ingin menjaga hati kamu dan juga ingin menjaga hati pihak yang lain. Contoh lain ya, mungkin ketika dia mengenali kamu, orang yang sebelah kanan ini ya, pihak lain ini mungkin sudah hadir sebelum kamu. Nah, begitu ya, mungkin ada contoh-contoh yang seperti ini. Maka dia perlu seimbang. Jatuh cinta dengan kamu, tetapi sudah mengenali sainganmu, orang lain ini yang mungkin sudah hadir dari mula lagi. Maka seperti ada sikap perlu bertanggungjawab ke arah orang ini. Entah kenapa ya, saya menangkap energi yang seperti itu. Bottom of the deck, yang pasti teman-teman ya, ada kegairahan, ketertarikan ya. Entah mengapa ya, saya lebih menangkap energi yang sangat tertarik ya dengan kamu. Nah, di sini saya tidak berpihak teman-teman ya. Saya tidak berpihak kepada kamu ataupun saingan kamu ini. Saya cuma menangkap apakah yang sedang diperkatakan atau diberitahu ya melalui intuisi saya. Saya lebih menangkap energi seperti ini. Dia ingin bertanggungjawab kepada sainganmu, mengambil berat ya, ingin bersikap bertanggungjawab. Dengan kamu ini lebih ketertarikan, kegairahan, cinta mati. Dia tidak menyangka ya, dengan kamu wujud perasaan seperti ini. Maka dia berada di posisi yang tidak tahu apa yang perlu dilakukan. Yang pasti ada ketertarikan ya daripada ketiga-tiga pihak. Cinta segitiga ya yang melibatkan dia, kamu dan sainganmu. Di sini teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Kita lanjutkan ke pembacaan hari ini teman-teman. Seperti apakah perasaannya kepada kamu sepanjang hubungan ini, khususnya detik ini? Kita mulakan dengan kamu dahulu. Seperti apakah perasaan dia kepada kamu sepanjang perjalanan hubungan ini, khususnya detik ini? Nah, kerana energi kartu ini akan berubah-ubah, nah khususnya detik ini teman-teman, bagaimanakah dia ke kamu detik ini? Ini adalah barisan pertama. Barisan kedua akan dibuka, bagaimanakah ya perasaannya kepada sainganmu sepanjang perhubungan mereka. Nah, kita mulakan dengan kamu dahulu ya. Bagaimanakah perjalanan hubungan kamu dengan dia detik ini dan bagaimanakah perasaannya? Kita mulakan dengan kamu dahulu. Saya tidak tahu teman-teman ya, seperti apakah yang akan terbuka
Melalui kad-kad ini, kita bacakan saja apa yang terbuka. Ini adalah perjalanan hubungan kamu dan dia. Bagaimanakah perjalanan hubungan kalian? Dan bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini? Bagaimanakah dia menanggapi perjalanan hubungan ini bersama dengan kamu? Kita buka semua kad sahaja. Di sini ada Seven of Swords. Wow. Saya menangkap energi Energi pertama seseorang yang sudah menghindar, ataupun orang ini cenderung menghilang, menghindar daripada kamu, atau lebih banyak mendiamkan kamu. Di sini juga saya tidak dapat menepis energi seseorang yang banyak membohongi kamu atas alasan-alasan yang tertentu. Membohongi kamu ini tidak semestinya sesuatu yang tidak baik. Seperti terpaksa membohongi kamu kerana perlu mengimbangi kedua-duanya. Di sini saya juga menangkap energi seseorang yang mencintai kamu dalam diam. Dia hanya memendam perasaan cinta mati ini. Seperti dia tahu walaupun bergairah, cinta mati sama kamu, tetapi mungkin tidak dapat memiliki kamu. Maka dia jalankan dengan orang ini. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu Di sini juga kamu dapat melihat gambarnya sendiri Dua belah pisau ada 3 orang. Membuatkan dia benar-benar disudutkan. Terpaksa berbohong. Berbohong demi menjaga hati masing-masing. Ada kebohongan, ada sesuatu yang sering dia tutupi daripada kamu kerana dia tidak mahu kehilangan kamu. Cinta mati. Kita lihat lagi Nine of Pentacles. The Magician. Saya menangkap energi hubungan kamu dengan si dia ini, teman-teman lebih seperti hubungan yang very independent. Kamu mempunyai ruang kamu, dia mempunyai ruang dia. Kalian berdua ini sering membatasi komunikasi, tetapi ketika berkomunikasi sangat menyambung Ada ketertarikan daripada komunikasi itu sendiri. Seperti sebuah komunikasi di antara kamu ini dapat merawat kerinduan si dia buat kamu. Orang ini percaya, teman-teman walaupun banyak ruang kebebasan diberikan dalam hubungan ini, dia percaya kamu ini adalah orang yang paling tepat. Kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia juga percaya dia perlu mengupayakan lebih kepada hubungan ini. Tetapi saya menangkap energi seseorang kamu berdiri dengan seseorang yang begitu mandiri, terlalu menyukai kebebasannya, bersikap santai tetapi jauh di dalam lubuk hatinya, teman-teman dengan kamu ada perasaan loyalty, kesetiaan, ingin menarik hubungan ini kepada sebuah hubungan jangka panjang. Tetapi dia merasakan begitu mempercayai kamu, mungkin juga ada kekerasan saya menangkap seperti masing-masing keras kepala, masing-masing terlalu ego di sini, sehingga kamu menanti dia memulakan komunikasi duluan. Ada kalanya dia yang akan menantikan kamu memulakan komunikasi duluan. Saya juga menangkap seperti saling merindukan satu sama lain, tetapi entah kenapa saya menangkap seperti dia juga menghindar. Ada kalanya kamu juga menghindar. Energi yang cukup aneh tetapi memikirkan satu sama lain. Kamu berdiri dengan seseorang yang cenderung menghabiskan waktunya di luar sana, mungkin dengan keluarganya, lingkungan pertemanannya. Detik ini saya merasakan dia seperti ingin mengupayakan sesuatu untuk menggapai kamu kembali Dia merasakan kamu seperti mulai menghindar dari berkomunikasi, ataupun kerana kamu sudah lelah dengan ketidakpastian hubungan ini. Semakin hari, teman-teman dia semakin memikirkan kamu. Ada sebahagian kecil daripada dia ini yang begitu runsing begitu ribet dengan fikirannya sendiri, tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan hubungan ini, dan turut meminum minuman alkohol sehingga mabuk-mabuk Nah, di sini teman-teman energi ini tidak akan resonate dengan semua orang Sebahagian kecil ada yang sangat suka meminum minuman alkohol terlalu memikirkan kamu, perasaan yang semakin hari semakin mendalam, fikiran yang tidak menentu, tidak tahu bagaimana untuk mengendalikan isu ini, dan dia mencari jalan mudah untuk mabuk.
minum ya. Minum minuman alkohol dengan harapan minuman alkohol ini dapat membantu menenangkan fikirannya. Nah, ini bukan energi semua orang, sebahagian kecil ya, yang sehingga mabuk-mabuk, keesokan paginya ketika bangun, kondisi masih sama. Perasaan dia masih begitu dalam untuk kamu. Dia tidak dapat melepaskan kamu ya. Saya merasa sebahagian besar daripada kamu berdiling dengan seseorang yang sepantaran umurnya dengan kamu, ada yang sudah beruban. Orang ini sangat mature, sangat matang dari segi emosi dan juga usianya. Ada beberapa ya yang jauh lebih tua dari kamu, atau ada perbezaan umur ya dalam 2 ke 8 tahun atau jauh lebih tua dari kamu. Dia sering memikirkan kamu ya, sering menyalahkan keadaan. Mengapakah dia perlu bertemu dengan kamu? Tetapi hubungan ini seperti agak sukar untuk dijalankan. Perlu banyak usaha dan upaya ya. Pelbagai triks dia gunakan teman-teman ya untuk mengikat kamu. Nah, walaupun dia dapat rasakan, kamu sedar ya, kamu menyadari kehadiran saingan kamu ini. Kamu sudah tahu, dan dia menyadari yang kamu tahu akan kehadiran orang lain. Nah, ini yang merunsingkan dia. Dia takut ketika kamu tahu, kamu mungkin ya perasaan kamu akan semakin hari semakin pudar untuk dia. Kerana kamu percaya dia mungkin akan fokuskan kepada sainganmu. Nah, ini yang membuatkan dia seperti tidak tahu apa yang perlu dilakukan lagi ya. Nine of Swords, kamu lihat ya. Kepikiran kamu terus. Di sini ada gambar pisau, ada gambar gunting. Orang ini ya, detik ini berfikiran sangat negatif. Seorang yang pesimis. Dia seperti berpasrah, surrender. Tidak tahu apa lagi yang perlu dilakukan. Dia menyalahkan takdir, menyalahkan keadaan, menyalahkan perbezaan kalian, mungkin perbezaan usia, agama. Dia menyalahkan situasi. Jikalau kalian sedang mungkin ya berjauhan, berjarak, dia menyalahkan segala-galanya. Dia berfikiran negatif, memikirkan segala keburukan yang terjadi ya. Dia lebih ke arah seperti memanifestasikan sesuatu yang tidak baik. Nah, mengapakah saya mengatakan memanifestasikan? Kerana dia berfikir yang macam-macam, sehingga tidak dapat tidur malam, depresi, anxiety, insomnia, memikirkan ya. Saya menangkap energi seperti dia begitu percaya. Walaupun kamu sedar ya akan kehadiran saingan kamu ini, kamu seperti sudah mulai, bukan saja mulai mundur ya, kamu sudah tidak lagi mahu meneruskan hubungan dengan dia. Kamu bertegas, memblokir, mendiamkan, dan tidak mahu lagi menjalankan hubungan ini kerana kamu merasakan ini a waste of time, membuang waktu kamu. Nah, orang yang pada awalnya begitu penting di hati kamu, kini menjadi seseorang yang tidak penting lagi. Nah, posisi seperti ini teman-teman ya, membuatkan dia merasakan sukar untuk menerima hakikat ini. Padahal, dia sering memikirkannya ketika memikirkan sebuah hasrat, memikirkan sebuah kerinduan. Sering ini energi ini ke arah kamu, bukan ke arah sainganmu. Nah, kita akan lihat lagi ya. Dia merasakan ya kepuasan emosi itu hanya hadir dari kamu. Page of Pentacles. Banyak perencanaan daripada dia yang belum dilaksanakan. Kerana dia tidak tahu bagaimana untuk melaksanakan ini. Jikalau terburu-buru nanti, nah semua pinggan yang disusun ini akan jatuh dan pecah. Maka dia perlu mengatur langkah dengan lebih berhati-hati. Saya merasakan ke depannya dia mungkin akan cuba memanipulasikan keadaan. Nah, manipulasi ini teman-teman ya tidak semestinya buruk. Ada kalanya kita memanipulasikan keadaan untuk mendapat apa yang kita inginkan. Dia seperti ingin menggunakan triks, manipulasi agar kamu tidak begitu tersinggung, tidak begitu hurt ya, ketika kamu menyadari dia menghadirkan your rival, sainganmu. Kerana dia ingin memberikan kamu impresi seperti kamu ini tetap penting di hatinya si dia. Banyak yang dia rencanakan. Nah, di sini jikalau kita pertikaikan soal perasaan, saya boleh pastikan teman-teman ya, orang yang sedang berdiling dengan kamu ini memiliki ketulusan cinta untuk kamu. Cuma dia berada di posisi yang tidak tahu. Mungkin kamu ini sukar digapai, hubungan yang tidak memungkinkan. Dan dia berdiling juga dengan orang lain. Dia tidak tahu apa yang perlu dilakukan.
Seperti jika digenggam pinggan ini baik-baik juga seperti begitu melelahkan ya. Perlu berhati-hati memegang pinggan ini. Dan a lack of performance ya, pinggan-pinggan ini akan jatuh pecah. Maka dia berada di posisi yang jikalau ditekan ataupun dipegang dengan kuat merasa sakit. Jikalau dilepaskan juga sakit. Nah, di sini teman-teman ya, ada ketulusan cinta dari orang ini. Kamu sangat tertarik dengan dia. Ketika kamu berjumpa dengan dia, jikalau ada pertemuan ya, orang ini pasti akan memakan waktu untuk mempersiapkan dirinya. Ia mengemaskan dirinya, penampilan yang menarik, penampilan yang mungkin akan menggunakan perfume ya, menyikat rambutnya, mengenakan pakaian yang sederhana dan rapi. Dia seperti benar-benar dapat memenangi hati kamu ya. Dia tahu apa yang seperti cara yang tepat untuk memenangi hati kamu. Maka kamu begitu nyaman dengan orang ini. Nah, walaupun kamu sedar ya akan kehadiran orang lain yang mungkin ya, walaupun agak sukar untuk kita terima, tapi kamu tetap cintakan orang ini. Nah, perasaan ini jikalau saya lihatkan di sini, vice versa. Dia sangat takut ya jikalau kamu membatasi komunikasi dengan dia. Dia sangat takut. Dia dapat merasakan ya, seperti bersebelahan, the magician bersebelahan dengan Nine of Pentacles ini, kamu sudah tidak begitu mementingkan komunikasi dengan dia ketimbang ketika di awal hubungan ini. Maka kedepannya teman-teman ya, saya merasakan dia buat banyak perencanaan untuk mungkin ya mencari kamu, melanjutkan hubungan ini dengan penuh ketelitian dan sikap yang berhati-hati. Orang ini ingin berdamai dengan kamu teman-teman. Dia akan mencari cara untuk mendamaikan situasi dan seperti ingin ke sebuah tempat hanya dengan kamu dalam waktu dekat ini. Dia ingin seperti membuktikan kepada kamu ya, walaupun ada kehadiran pihak lain, kamu ini tetap mempunyai keutamaan di hatinya. Walaupun saya menangkap dengan jelas ya, seperti hubungan kalian ini sedang seperti mulai berenggang, mulai dingin. Tetapi seperti ada sebuah pembuktian daripada si dia ke depannya nanti untuk mendamaikan situasi dan ingin membuktikan kepada kamu yang kamu adalah orang yang paling penting di dalam hatinya, walaupun dia mengambil berat akan pihak lain ini. Nah, ini sangat merunsingkan dia ya. Orang ini detik ini ya, dengan kehadiran water sign di tengah-tengah ini, menunjukkan seseorang yang sangat bergolak dari segi emosinya. Tidak tentu arah. Nak jaga kamu atau nak jaga pihak yang lain. Tetapi ketertarikan itu ya, saya rasakan lebih kepada kamu. Saat ini dia sangat takut ketika kamu menghindar daripada komunikasi. Dia takut kamu berubah hati sehingga dia tidak dapat tidur malam. Dia merasakan pinggan-pinggan yang dia susun ini ya, yang dia pegang ini mulai slip off the hand one by one. Kamu faham maksud saya teman-teman? Pinggan ini mulai jatuh satu persatu yang menunjukkan kamu mulai beredar. Posisi kamu di hatinya ya tetap berada di tempat yang sama, tetapi posisi si dia di hati kamu ini mulai jatuh satu persatu. Ini cara yang paling tepat untuk saya jelaskan. Ini merupakan ketakutan dia, maka dia sedang galau. Kamu lihat energi di tengah ini ya, King of Cups bersebelahan ya dengan the Magician and the Nine of Swords. Menunjukkan apa teman-teman? Dia ingin kembali berkomunikasi dengan kamu seperti dulu. Masih ingin ya, tidak membatasi satu sama lain, kerana ini benar-benar merunsingkan fikirannya. Ini yang sedang berlaku ya detik ini dengan di antara hubungan kamu dengan si dia. Wow, Moon, orang ini sedang merindukan kamu teman-teman. Sedang merindukan kamu, sedang merasakan ketakutan, kehilangan kamu. Ada sisi insecurity. Ketika dia tidur malam ya, kamu lihat ya gambar ini teman-teman, begitu jelas. Tidak perlu seorang tarot reader untuk menjelaskan ini kepada kamu ya. Kamu boleh mentafsir gambar ini. Dia memimpikan kamu. Orang ini sehingga terbawa ke mimpinya. Kamu ini masuk ke dalam mimpinya setiap malam. Banyak yang dia imajinasikan bersama kamu. Walaupun mungkin ada yang tidak pernah bertemu. Pertemuan yang tertunda. Jarang bertemu. Dia senyum-senyum sendiri ya ketika memikirkan kamu di waktu malam. Ada sisi ketakutan, ada sisi kesepian, ditinggalkan.
Dia merasakan kamu semakin hari semakin berjauhan daripada dia. Nah, di sini maksud saya bukan berjauhan dari segi jarak sahaja ya, untuk kamu yang LDR. Itu bukan maksud saya. Dia mulai kamu berjarak dari hati. Saya menangkap energi ini dengan begitu kuat sekali. Maka apa yang mampu dilakukan hanya mewujudkan kamu di dalam mimpinya. Nah, kini teman-teman, ini adalah perjalanan ya, cinta kalian. Di antara kamu dengan seseorang yang cinta mati kepada diri kamu dan masih lagi bergairah sehinggalah detik ini. Orang ini masih menginginkan kamu. Dia memendam rasa walaupun ada gejolak batin ya. Seorang raja yang duduk di tahta yang bergejolak dengan air ya, dia tetap stay untuk kamu, tetap menanti dengan pasti. Dia tidak berganjak, dia tidak membuat pilihan. Entah mengapa dari barisan yang pertama ini juga ya, saya sudah menangkap energi yang banyak dia lakukan yang mengecewakan pihak yang lain ini. Saya tidak perlu membuka barisan kedua ya. Saya dapat menangkap daripada kelakuan ya, sikap si dia ini. Saya boleh pastikan, jikalau kamu merasakan ini hubungan yang melelahkan kamu, saya boleh pastikan dia juga turut mengecewakan pihak yang lain ini. Ini memang karakter dia. Nah, untuk pastikan apa yang saya baru sebut ya, barusan ini, kita buka kad yang menunjukkan pula kondisi ataupun perjalanan hubungan dia dengan rival kamu, sainganmu. Bagaimanakah perjalanan hubungan cinta dia dengan sainganmu detik ini? Seperti apakah pula perasaannya kepada sainganmu sepanjang perjalanan hubungan cinta mereka? Kerana saya sudah menangkap ya, orang ini juga turut mengecewakan pihak yang lain. Kita lihatkan di sini, Queen of Wands. Nah, di sini teman-teman ya, saya merasakan pihak yang lain ini sudah mulai kurang sabaran, mulai cemburu, inginkan perhatian, merasakan tidak ada aksi daripada si dia. Kad yang pertama sudah menunjukkan ya, seseorang yang ingin mengontrol hubungan ini. Ini lebih ke arah pasangan, pihak lain ini ya, sama ada pasangan sahnya, pihak ketiganya. Dia merasakan, kemanakah kamu? Di manakah kamu ketika saya memerlukan? Nah, di sini ya, saya merasakan ada kekosongan jiwa yang dirasakan oleh saingannya, yang mulai ingin mengontrol. Ada sikap posesif, cemburu terhadap dia. Kerana dia tidak banyak beraksi, tidak banyak memberikan perhatian kepada saingan kamu ini. Maka saingan kamu ini mulai curiga. Mulai seperti mungkin ya, menarik diri secara perlahan-lahan kerana fed up. Nah, saya menangkap energi daripada Queen of Wands ini ya. Ini adalah kondisi dia dengan pihak lain detik ini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Wow, the world teman-teman. Di sini ada dua energi. Apabila bersebelahan dengan the Queen of Wands, energi pertama ya, di awal perhubungannya, saya merasakan dia seperti menjumpai dunianya. Tetapi seiring berjalannya waktu, saya tidak tahu teman-teman ya, ada sesuatu yang berlaku ya di antara dia dengan saingan kamu ya, yang saya lihatkan melalui intuisi saya ya, hubungan yang sudah berakhir. Sesuatu yang tidak jelas atau sekurang-kurangnya menuju ke arah sebuah pengakhiran. Hubungan yang sudah mulai berakhir. Sesuatu yang tidak pasti ya, kerana kurang aksi, kurang perhatian daripada dia ke sainganmu. Sesuatu yang seperti sudah selesai. Kita lihat lagi ya. Maka ini menunjukkan mengapa dia mabuk di sini ya. Galau. Sama ada dia minum minuman alkohol ataupun tidak, dia galau. Kepikiran terus. Nah, kamu lihat Five of Cups begitu tepat sekali ya. Kekecewaan yang bukan saja berlaku ke atas dirinya sendiri, di atas perilaku dia, tetapi juga kekecewaan yang dia berikan kepada pihak yang lain ini. Dia sangat kecewa ya dengan apa yang berlaku dengan pihak yang seseorang yang dia ambil berat. Kamu tahu kenapa? Nah, mungkin hubungan dengan kamu cinta mati adalah hubungan yang tidak memungkinkan. Maka alternatifnya adalah mungkin ya bernikah dengan orang ini. Tetapi sepertinya perhubungan dengan orang ini juga tidak berjalan dengan baik. Nah, jikalau ini mungkin pasangan sahnya sendiri, mungkin mereka dalam proses melepaskan
Saya tidak tahu teman-teman ya, kerana pasangannya cenderung mengontrol, posesif, cemburuan, akan sentiasa cek ya dengan siapa dia online. Mungkin akan curi handphonenya dan melihatkan ketika dia tidak menyedari, ataupun akan memantau handphone si dia, pergerakan si dia. Mungkin akan sering telefon dan bertanya, kamu di mana sekarang sayang? Kenapa kamu masih belum pulang? Kamu keluar dengan siapa? Apakah kawan-kawan kamu yang di luar itu begitu penting untuk kamu? Nah, seperti ini ya. Saya dengar seperti ini. Nah, ini yang membuatkan dia seperti ini. Minum minuman alkohol dan mabuk. Sama ada dia minum minuman alkohol ataupun tidak, ini merunsingkan fikirannya. Ini ya energy vice versa, teman-teman. Seseorang yang dia sangat ambil berat, ataupun orang ini, saingan kamu ini, terlalu ambil berat akan dirinya, tetapi less perhatian ya, kurang perhatian dari si dia ke sainganmu. Menyebabkan apa? Nih, kad ini teman-teman. Kekecewaan, kehampaan, sesuatu yang berjalan tidak sesuai ya dengan kehendak atau harapan masing-masing. Nah, kamu mendapat ini Knight of Cups, teman-teman ya. Knight of Cups menunjukkan sering-seringan ya, dia cuba memberikan perhatian ya kepada pasangan ini ya, orang lain ini. Dia sering memberikan perhatian, tetapi dia merasakan ya, perhatian ini tidak cukup. Apa pun yang dia lakukan seperti tidak memuaskan saingan kamu ini. Nah, ketika dengan kamu, cinta itu lebih mandiri. Nine of Pentacles, kamu memberi ruang kepada dia, dia memberi ruang kepada kamu, tidak mengekang. Tetapi ketika dia menjalankan hubungan ini dengan orang lain ini, saingan kamu ini, apa pun bentuk perhatian yang dia berikan, seperti tidak memenuhi ya kehendak saingan kamu ini. Pihak lain ini seperti tidak puas hati, kecewa, seperti sebuah aksi yang dia berikan ini tidak mencukupi. Seperti saya menangkap energi, this person demands for more ya. Dia ingin meminta sesuatu yang lebih. Orang lain ini lebih demanding ketimbang kamu. Permintaannya lebih tinggi ketimbang kamu. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Nah, walaupun dia ini cenderung memberikan perhatian, mungkin keluar dengan si dia, memujuk-mujuk ya, berkata-kata yang indah, memberikan kata-kata yang lembut, cuba mengambil hati, tetapi sepertinya tetap wujud sebuah kekecewaan. Ace of Swords ya. Ada kalanya ya, wujud pertengkaran di antara mereka ya. Mungkin sesuatu yang saya menangkap energi disudutkan ya. Banyak perkara yang ditanya oleh saingan kamu kepada dia yang tidak dapat dia jawab. Nah, ini yang mewujudkan kecurigaan dari hati dia untuk meneruskan hubungan ini, perjalanan hubungan ini dengan saingan kamu. Saya merasakan dia sering merasakannya ketika dia datang memberikan perhatian kepada saingan kamu seperti sudah standby dengan soalan-soalan yang tertentu setiap hari. Kamu kemana semalam? Kamu buat apa? Kamu berbual dengan siapa? Kenapa kamu menghilang 3 hari ini? Kamu pergi mana? Kamu jumpa siapa? Nah, begitu ya, saya beri contoh. Dia merasakan seperti ada pisau ya yang ditujukan kepada di wajahnya ketika dia bertemu dengan saingan kamu ini. Sesuatu yang tajam, sukar untuk dihandle, membuatkan dia pusing. Kini dia seperti mengambil keputusan, dihadapkan kepada sebuah keputusan. Apa yang perlu dilakukan, penuh dengan kecurigaan. Dia merasakan pasangan dia ini, saingan kamu ini, sering-seringan penuh dengan kecurigaan. Ini membuatkan dia lelah akan koneksi ini ya. Sudah seperti mengapakah koneksi orang yang mungkin dia merasakan dengan saingan kamu ini hubungan yang memungkinkan ke jenjang pernikahan ketimbang kamu. Maka dia teruskan sahaja kerana mengambil berat akan satu sama lain. Nah, kamu fikirkan ya, jikalau kamu berada di pihak dia, apa yang perlu dilakukan? Mencintai kamu, cinta mati, bergairah dengan kamu, hubungan yang tidak mengekang, saling ada kebebasan. Tetapi dia sedar dia tidak dapat memiliki kamu seutuhnya. Ini yang membuatkan dia berdealing dengan pihak lain. Teman-teman, banyak faktor ya, banyak faktor yang ada kalanya kita tidak faham, kerana kita tidak tahu yang membuatkan seseorang itu berselingkuh dengan cara mencari orang lain untuk mencari pasangan yang tepat. Nah, ini bukan berlaku di pihak kaum lelaki sahaja. Di dunia sekarang, teman-teman ya, pihak wanita juga sudah pandai. Ya, sudah pandai memilih.
sudah pandai seperti mengejar. Bukan lelaki saja. Nah, zaman dulu mungkin lelaki yang mengejar. Zaman sekarang wanita yang akan memulakan segala sesuatu. Kerana pihak lelaki ramai di antara mereka yang intimacy, mengalami kesukaran untuk mengekspresi. Nowadays, we women are more daring. Zaman sudah berubah, teman-teman. Zaman sekarang tidak sama seperti zaman dulu, ya. Nah, walaupun zaman sudah berubah, ya, saya ini orang yang tradisional. Menurut saya, adalah lebih baik, ya, biarkan pihak lelaki melakukan apa yang kaum lelaki harus lakukan. Berikan mereka keistimewaan itu untuk mengejar. Mengejar itu bukan kerja wanita. Nah, jikalau kamu berada di pihak wanita, kamu ingin mengejar pasangan sah kamu, itu diwajibkan. Kerana orang itu perlu dipertanggungjawabkan. Dia perlu dipanggil kembali untuk bertanggungjawab. Nah, itu kes lain, ya. Saya harap kamu bijaksana ketika mendengarkan readingan, teman-teman, ya. Tetapi kita izinkan pihak lelaki melakukan kerja-kerja hero-nya dengan mengejar. Itu lebih baik, ya, menurut saya, ya. Pihak wanita harus menjaga maruah, menjaga harga diri. Walaupun kamu benar-benar mencintainya. Nah, ini terpulang kepada kamu masing-masing. Saya tidak mahu ada yang tersinggung nanti, ya. It depends on you. Menurut saya, jikalau saya benar-benar jatuh cinta dengan seseorang, saya tetap akan mendoakan yang terbaik buat dia. Sama ada saya dapat memiliki dia ataupun tidak, doakan yang terbaik. Kerana apa yang saya ingin lihatkan adalah kebahagiaan dirinya. Sama ada dia pilih saya ataupun dia pilih yang lain. Yang penting kebahagiaan dirinya. Nah, itu menurut saya. Nah, kamu tidak mungkin sama dengan saya. Pendapat kita berbeza, teman-teman, ya. Baik, di sini Ten of Pentacles. Ada penglibatan keluarga di sini, teman-teman, yang mempengaruhi keputusannya. Ada penglibatan keluarga dari pihak saingan kamu yang mempengaruhi keputusannya. Maka ini menyukarkan, ya, sama ada dia harus memilih kamu ataupun pasangannya ataupun orang lain ini. Kerana ini melibatkan keluarga. Keluarga dari pihak mungkin, ya, orang yang lain ini keluarganya sudah masing-masing, ya, mengenali satu sama lain. Ataupun ini mungkin keluarga mertuanya, seperti itu, ya, yang melibatkan orang lain yang bakal mempengaruhi keputusan yang dia ambil terhadap perhubungan ini. Maka ini akan merumitkan situasi kerana ada penglibatan keluarga. Sama ada ini pasangan sahnya ataupun mungkinnya ini pacar masa lalunya yang dia sudah mengenali keluarganya. Maka ini sukar, ya, ketika dia bertemu dengan kamu, dia agak sukar untuk membuat keputusan. Kerana sudah terikat dari segi koneksi kekeluargaan, begitu, ya. Atau mungkin, ya, beberapa di antara dia ini mungkin ada sedikit energi saya menarik seperti keluarganya tidak mendukung kamu, lebih mendukung pihak yang lain ini. Nah, kamu perlu sesuaikan, ya, energi hubungan bacaan umum ini kepada kondisi kamu. Jikalau langsung tidak sesuai, jangan disesuaikan. Kerana ini bacaan umum, teman-teman, ya. Knight of Pentacles. Nah, pergerakan dia kepada orang lain ini juga, ya, ini adalah sebatas perencanaan, ya. Walaupun slow and steady and pasti, ya, tetapi banyak yang dia pertikaikan di sini. Ini seperti lebih kepada ke arah menjaga, ya, nama baik keluarga. Saya menangkap ke arah itu. Dia terpaksa mengekalkan hubungan ini dengan pihak lain demi menjaga nama baik keluarga. Perlu bersikap menjadi seorang yang seperti dia bertanggungjawab. Nah, dari awal lagi saya sudah menyebut, ya, kerana sebuah tanggungjawab. Dia orang yang bertanggungjawab, teman-teman. Dengan kehadiran Knight of Pentacles di bahagian, ya, barisan pihak lain dan kamu ada Page of Pentacles di barisan kamu. Ini menunjukkan orang yang betul-betul boleh atau benar-benar boleh diandalkan. Dia memang seorang yang bertanggungjawab. Maka dia perlu bertanggungjawab kepada dua belah pihak. Nah, ini yang sedang berlaku, ya, di kondisi hubungan kalian yang membuatkan dia begitu sukar untuk kedepannya, untuk memberikan keputusan. Tetapi dia sering dihadapkan kepada sebuah, ini pisau ini, ya, yang tajam ini. Ketika dia berhadapan, bertatapan dengan orang lain ini, maka dia merasakan dia disudutkan. Kenyamanan itu wujud dengan kamu kerana kamu memberikan dia space. Orang yang lain ini tidak memberikan dia ruang. Maka dia seperti begitu tertekan. Beberapa di antara dia mengambil jalan mudah untuk mabuk.
Bila mabuk dengan alkohol, dapat melupakan ya masalah itu untuk seketika. Nah, bukan semua teman-teman ya, dia benar-benar runsing teman-teman akan kondisi hubungan kalian detik ini. Tidak tahu apa yang perlu dilakukan lagi ya. Kita lihatkan ya. Wow. Di sini energi zodiak Taurus, Gemini, dan Capricorn paling kuat dalam bacaan hari ini ya. Taurus, Gemini, Aries. Taurus hadir dua kali ya. Taurus, Gemini, Aries hadir dengan kuat. Dan zodiak lain seperti Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio. Semua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Saya ulangi, yang paling kuat adalah Gemini, Capricorn, Aries dan Taurus. Itu yang paling kuat ya. Di sini teman-teman ya, wow. Wujud sesuatu yang berlaku dengan begitu cepat ya. Perubahan di hubungan kalian yang benar-benar menyedarkan dia betapa pentingnya kamu di hatinya. Dia menyedari bahawa kamu adalah orang yang benar-benar dia sayangi, orang yang dia benar-benar ingin memiliki. Perasaan yang semakin hari semakin bertumbuh dengan kamu ya. Tetapi dia juga menyedari ya, dengan kehadiran The Tower beside the Empress menunjukkan apa? Dua Major Arcana. Dia tidak boleh bersikap mementingkan dirinya. Nah, orang ini ada sedikit sikap mementingkan diri, self-centered. Nah, ini dipertikaikan oleh dirinya detik ini ya. Dia tidak boleh terburu-buru membuat sebuah keputusan yang hanya mementingkan dirinya. Nah, mungkin ada sebahagian kecil daripada dia sudah membuat keputusan ini yang sangat menghancurkan kamu. Bertindak seperti cari jalan mudah, teman-teman. Keluar untuk mencari jalan mudah. Kabur daripada hubungan ini. Nah, ini yang membuatkan kamu benar-benar hancur ya, tersedarkan. Ketika dia melakukan ini ya, dia juga menyadari betapa pentingnya kamu. Kerana perasaan ini semakin hari semakin bertumbuh. Dan dia juga menyadari ya, sikap kebodohannya yang hanya mementingkan dirinya sendiri. Tetapi orang ini sepertinya kamu lihat dia ada Nine of Wands ya, masih belum dapat melupakan kamu dan masih lagi cuba bertahan walaupun dia sedar dia banyak menyakiti kamu ya, sehingga membuatkan beberapa di antara kamu sudah bertindak pergi. Tidak sebucin dulu, tidak mahu mengejar, tidak mahu memberikan perhatian, malahan kamu lebih bertegas dengan si dia ini. Kamu tidak mahu lagi ya diperlekehkan oleh orang ini. Dia menyadari itu. Nah, ketika ini berjalan ya, perubahan yang besar ya, secara mendadak menyedarkan dia betapa banyakkah kasih sayang yang dia miliki untuk kamu. Semakin hari tangga ini dia naik ke atas ya, dia menyadari yang dia perlu bertahan untuk kamu. Perasaan yang semakin ascending ya, semakin naik, semakin menyayangi kamu. Saya menangkap ada sedikit energi ya. Mungkin beberapa di antara kamu di sini merupakan restaurant owner ya. Mungkin kamu sangat suka memasak ya, sering menghidangkan makanan buat si dia, sering keluar bersama untuk makan ya, di kafe-kafe yang baik ya, mungkin di restoran-restoran yang indah, mempunyai very high ataupun expensive taste ya. Kamu dengan orang ini mungkin mempunyai taste yang sangat baik. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang chef begitu ya, tukang masak yang mempunyai taste ya yang amat tinggi. Maksud saya, tidak sebarangan akan makan makanan-makanan yang tidak mempunyai rasa yang cukup baik ya. You got expensive taste, teman-teman ya. Maka kamu dengan dia mungkin cenderung ya ke kafe-kafe, restoran-restoran ya, untuk mencuba ya makanan-makanan yang agak baik ya, agak berkelas begitu ya. Makanan-makanan yang mahal. Saya menangkap energi yang seperti itu. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi ya ke tema readingan hari ini. Saya pun sudah tidak tahu teman-teman ya. Ini adalah pembacaan direct ya, daripada kartu-kartu yang terbuka. Saya tidak berpihak ya, sama ada di pihak kamu ataupun sainganmu. Kita lihatkan ke depannya teman-teman. Apakah yang bakal dia lakukan ya? Apakah yang ingin dia wujudkan dengan kamu ke depannya nanti? Kita mulakan dengan kamu. Apakah yang bakal terwujud? Sesuatu yang ingin dia wujudkan dengan kamu ke depannya nanti. Kita ambil 3 kad dari pihak kamu dan kemudiannya akan mengambil atau membuka 3 kad dari pihak dia dan sainganmu. Nah, kita mulakan dengan kamu ya. Apakah yang bakal terwujud ataupun apakah yang ingin dia wujudkan dengan kamu ke depannya nanti? Wow, di sini ada the key. The familiar.
di sini teman-teman ya, saya merasakan ya, dia amat pasti di dalam hatinya ya, dia amat pasti. Ada kerinduan di sini ya, ada energi kerinduan yang amat dalam di sini yang dia pendamkan. Dia begitu pasti ya, kamu sudah mulai perlahan-lahan mundur ataupun berjaya move on. Nah, ketika kamu memberikan perubahan ini ya, dia seperti ingin mengunci kembali kebebasan yang kamu kecapi. Jikalau boleh, tidak mahu melepaskan. Cuba mencari cara untuk melakukan sebuah perubahan agar dapat mengikat kamu kembali. Kerana dia sedar dalam hatinya, kamu adalah pasangan yang paling berpotensi buat si dia. Dia amat nyaman dengan kamu kerana kamu banyak memberikan kebebasan ya. Tidak seperti saingannya yang sering banyak soalannya ya. Seperti sebilah pisau yang berhadapan dengan wajahnya, begitu ya. Maka dia merasakan ya, pergerakan kamu yang mulai pergi daripada si dia ini membuatkan dia begitu merindukan kamu, insecurity dan takut. Maka saya merasakan ke depannya nanti dia bakal melakukan sebuah pergerakan, perubahan yang mewujudkan sebuah pergerakan daripada si dia untuk mencari kamu. Dia takut ya, ketika dia mulai seperti bersendirian ya, menjauhkan diri, kamu juga turut mendiamkan diri. Ini tidak akan membantu hubungan kalian. Ada sesuatu yang perlu diselesaikan. Maka kedepannya nanti akan ada sebuah kunci yang bakal membuka pintu yang terkunci ini. Akan ada kejelasan, sesuatu yang ingin dia perbaiki kedepannya nanti dengan kamu. Nah, untuk kamu yang long distance relationship ya, saya boleh pastikan akan ada pergerakan daripada orang ini ya, sama ada berjarak dari segi hati ataupun berjarak dari segi keberadaan. Dia akan melakukan perubahan ini teman-teman, sesuatu yang sudah dia timbang-timbangkan ya sekian lama. Kerana orang ini sebenarnya menjaga image, menjaga reputasinya. Mungkin dengan penglibatan kamu di dalam hidupnya akan sedikit sebanyak ya, seperti saya menangkap energi tidak sepatutnya diketahui oleh orang lain. Maka dia cuba mendapatkan kunci yang tepat, mendatangi kamu, membuka pintu itu dan kembali terkoneksi. Ini akan memakan waktu teman-teman ya, tetapi dengan pasti akan berlaku ke depannya nanti. Kita lihatkan pula, apakah yang bakal terwujud di antara dia dengan sainganmu. The Feminine, The Mice, The Scale. Wow, dia masih menimbang-nimbang teman-teman ya. Seperti saya sudah sebutkan tadi daripada barisan saingannya ya, dia perlu mengambil keputusan dan dia masih menimbang-nimbang ke depannya kerana ini merunsingkan fikirannya. Kerana energi feminin ini sangat kuat ya. Energi feminin yang seperti Queen of Wands yang ingin mendominasi hubungan. Pasangannya ini, saingan kamu ini seperti mendominasi hubungan, ingin mengontrol. Maka dia merasakannya kekangan yang hebat daripada orang lain ini. Dia perlu menimbang-nimbang kerana hubungan ini merunsingkan dia, membuatkan dia kepikiran terus. Seperti ada kalanya dia disudutkan dengan posisi kelam kabut. Kamu tahu ketika tikus itu takut, tikus itu akan berlari bertempiaran. Nah, ini posisi dia. Ketika bersebelahan dengan feminin ini ya, merunsingkan fikirannya. Maka ke depannya dia perlu menimbang-nimbang hubungan ini dengan orang lain ketimbang kamu ya, yang bakal ada pergerakan mencari kamu. Kerana ini adalah sesuatu yang sudah lama dia pendamkan di dalam hatinya. Sudah lama dia hitungkan untuk mendapat kunci yang tepat. Dia sedar kamu memegang kunci yang tepat. Orang yang lain ini perlu dia timbang-timbangkan ke depannya. Sesuatu yang membuatkan dia merasa energi feminin ya, divine feminine yang mengekang, yang mengontrol si dia, membuatkan dia berhadapan dengan sebuah kerunsingan. Ini sesuatu yang dia tidak inginkan. Semakin hari semakin runsing dengan orang lain ini. Tetapi dia penuh mengambil berat ya, kerana dia merasakan ini perlu dipertanggungjawabkan, lebih ke arah tanggungjawab. Nah, sebelum saya membuka barisan kedua tadi, saya sudah menangkap energi ini sebenarnya. Baik, kita lihatkan lagi ya, bottom of the deck lah, The Crossroad. Dengan jelas ke tema readingan hari ini, dihadapkan kepada sebuah cabang, crossroad. Harus memilih ya, yang kiri ataupun yang kanan. Dari segi perasaan ya, saya merasakan kamu pemenangnya. Nah, saya tidak berpihak kepada kamu atau pasangannya ya. I don't know. Saya hanya membicarakan berlandaskan kepada kad-kad ini sendiri. Kamu boleh zoom dan lihat kad-kad ini.
Sama ada saya memihak kepada kamu ataupun orang lain. Saya tidak berpihak kepada sesiapa. Saya berpihak kepada tarot reader. Perlu membacakan seadanya. Di sini dia perlu menimbang-nimbang, membuat pilihan. Jikalau kamu lihat bukit ini juga teman-teman ya, bukit ini juga tidak sama besarnya. Benar? Maka ini ya menunjukkan dengan jelas hati dan perasaan si dia yang lebih memikirkan kamu. Nah, keputusan itu berada di tangannya teman-teman ya. Keputusan itu berada di tangannya. Dia sedang memikirkan pelbagai cara ya untuk keluar daripada jalan yang merunsingkan ini. Kerana mungkin dia menyedari pilihan dia mungkin kamu, tetapi mungkin hubungan ini tidak memungkinkan seperti itu ya. Nah, wow, ini seperti lebih bergerak ke arah kamu ya. Sesuatu yang begitu berharga buat si dia adalah kamu. Nah, itu yang saya tarik di sini ya. Hubungan yang melekat, the snake. Ada keterikatannya di antara kamu dengan si dia yang sukar untuk dilepaskan. Nah, saya membelik-belik kad ini untuk mendapatkan jawapan teman-teman. Kita lihatkan jawapan daripada alam semesta. Apakah yang perlu kamu lakukan? Apakah yang perlu kamu lakukan bagi mendapatkan saranan daripada alam semesta mengenai hubungan ini? Teman-teman, breathe, tarik nafas. Alam semesta menyarankan agar kamu tarik nafas dalam-dalam. Jangan membebankan fikiran kamu, biarkan ini mengalir begitu saja. Dia akan membuat keputusan ke depannya nanti, sama ada memilih kamu ataupun sainganmu. Breathe, tarik nafas teman-teman. Biarkan saja ini mengalir begitu saja. Don't worry. Jangan begitu runsing ya, seperti tikus tadi yang kepikiran terus. Kamu jangan membebankan fikiran kamu, kerana bakal ada sebuah jawapan ke depannya nanti. So don't worry you guys ya, tenang sahaja. Alam semesta menyarankan kamu bernafas dan don't worry. Kamu lihat ya kad-kad yang saya tarik ini. Apakah lagi saranan daripada alam semesta? Nah teman-teman, you are unique. Ketika alam semesta menyatakan kamu ini unik di mata si dia, yang berarti apa? Tidak ada orang lain yang seperti kamu. Maka you are unique. Kamu ini unik di matanya si dia. Be of good cheer teman-teman. Bergembiralah ya. Relax, santai. Menggembirakan hati kamu. Be joyful. Jangan sedih-sedih. Kerana keputusan ini di luar kawalan. Saya merasakannya daripada pesanan-pesanan dari alam semesta ini, seolah-olah ya alam semesta dengan secara tidak langsung memperlihatkan hubungan ini berada di pihak kamu. Itu yang saya rasakan. Bernafas, jangan risau. You are unique. Be of good cheer. Sentiasa happy, sentiasa gembira. Keadaan akan baik-baik sahaja. Nah, bottom of the deck teman-teman, apa yang perlu kamu fokuskan? Be prayerful. Sentiasa berdoa kerana mungkin ya doa-doa kamu ini sudah membuahkan hasil. Sudah terjawab. Orang ini sudah disedari ya, sudah tersedarkan melalui energy tower ini. Dia mulai tersedarkan, energi Aries yang kuat ya. Siapakah yang dia cintai? Kamu lihat gambar ini ya. Seseorang yang seperti meletakkan kedua belah tangannya di dadanya kerana ada soalan yang sudah terjawab. Dia sedar. Dia seperti sudah membuat pilihan itu, cuma belum mengutarakannya. Baik teman-teman, semua zodiak hadir ya di pembacaan hari ini dan saya sudah menyebut ya zodiak-zodiak yang kuat tadi, dan kedua kad ini menunjukkan water sign ya, Cancer, Scorpio, Pisces, dan juga ada fire sign di sini, Aries, Leo, Sagittarius. Kita bukakan beberapa initial untuk pembacaan kali ini. Jikalau tidak ada initial kamu, tidak ada initial dia, it's okay ya. Yang penting apakah bacaan ini bergema di hati kamu. Itu yang paling penting teman-teman ya. Saya akan letakkan di bawah ini ya. Kita cuba lihatkan. Ada huruf M, Mike, K, Kilo, H, Hotel, F, Foxtrot, D, Delta, ada huruf E, ada huruf T, Tango, A, Alpha, Y, Yankee, Z, Zulu, ada huruf N, Norway, ada huruf J, Juliet, dan terakhir sekali ada energi mantan ya,
mantan gebetan, mantan isteri, mantan suami dan sebagainya. Nah, teman-teman, saya harap jelas ya. Saya ungkapkan sekali lagi ya. MKHFDATYZNJ dan X. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan yang sudah panjang ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat and keep spreading the love you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.